kerekam kan? Ya, oke. Halo guys, kembali lagi di channel aku. Bentar, nama channelku siapa? Blizzard Gaming Channel X. Ya, kali ini aku nggak lupa guys. Ya, hari ini aku bakalan lanjut video reaction. Yang pertama kali kita reaction bakalan yang dia suruh reaction dulu lah ya. Mana itu video lama ini? Banyak sekali video teka-tekinya ini. Alah. Loading. Nah ya, udah hilang kah? Enggak lah, mungkin masih ada ya. Alah, video lama itu sudah guys. Susah mencarinya. Kenapa aku nggak mulai dari awal aja? Baterai belum dicas kah guys? Ya guys, bateraiku belum aku cas. Udah aku cas sih tadi. Cepet juga ya cerita ini. HP ku habis. Enggak sih, sebenarnya ini cukup lama sih. Halo. Ayolah. Sudah sampai video sini aja. Terus mana? Udah kehapus kah? Di mana ya? Di mana ya? Semua Dark Ultra namanya. Oh ini. Ya ada Belial ya. Trigger. Or. Lagunya ulang-ulang guys. Ada Ultrawoman Grigio ya. Tiba-tiba lagunya berubah. Wah. Astaga. Apa itu? Ini lagu Rup ya kan? Ya ini lagu Rup guys. Banyak juga ya. Ternyata lama. Ya keren sih, keren. Apa ya yang kurang? Kayaknya nggak ada yang kurang. Apa ya? Kenapa nggak sekalian semua formnya juga? Ya, form Belial gitu, semua form Belial gitu. Tartar. Sekarang aku mau coba mereaksikan video yang mana? Video yang sudah pernah aku tonton atau yang belum nih guys? Terserah lah. Ini apa ini? Ini video reaction. Ini video reaction. Kita nggak mau ngelihat orang yang apa ini dulu versus sekarang. Udahlah, loading. Woi. Halo. Loh. Sudahlah guys. Sudahlah. Bye guys. Bye. Oh sudah. Nah. Bagus. Ternyata jalan keluarnya adalah itu guys. Oke. Ini video squad ini menurut aku video terbagus. Apalagi kalau udah ada aku sih. Ini nggak ada aku, setahu aku sih. Ya nggak sih. Lagunya sih bagus ya. Musik sih, bukan lagu ya. Ada Noah, Delasion, Ribut, sama nggak tahu ini Potra no Sekai. Ya aku nggak bakalan lupa dengan yang ada di squadku. Tapi setahu aku dia kayaknya nggak ada deh. Aku itu masuk ke yang kalau nggak salah ini ada 4 squad ini aku masuk nih. Yang mana aku ya? Lupa aku. Kalau nggak salah ya nggak ada. Yang mana terus ya guys? Ntar aku cari dulu. Yang ada akunya itu yang paling keren guys. Ini rasa kayak masuk ke YouTube Rewind. Alah kenapa malah ke channel? Halo. Ayo kita lihat ini dulu, sudah keputar karena sudah kemulai sudah.
Nah, ini udah aku tonton sebenarnya sih ini. Itu aku lagi ngapain sih guys? Apa karena aku kalah atau karena aku tidur? Ini katanya si ribut. Mungkin karena aku lagi tidur ya. Kayaknya nggak tahu juga ya. Ini dari Adam Z Gamer kayaknya sih, nggak tahu juga sih, karena ada Adam Z Gamer 12. Panjang banget ya, tapi ya kan benar, Adam Z Gamer 12. Oke lah. Apalagi guys, yang video yang ada akunya lah guys. Ini Pat Squad Check ini ada akunya nggak? Kalau nggak salah ada deh, nggak tahu juga. Judul-judulnya mirip-mirip karena. Wah, itu ada. Selalu dapat yang aneh-aneh gitulah aku ya guys. Aku lagi pilek guys. Apa nih? Oh, ini nih. Ini aku guys. Introducing my best friends. Loading ya. Siapa itu? Loh. Aku titik. Kok gua selalu bagian sial? Lu nggak ada legend. Introducing my best Ya benar, dia selalu di sial semua dia. King Potra ini ada nggak? King Potra. Ini ada ribut lagi tidur, enak sekali ya, santuy sekali. Ini kenapa aku jadi bayi nangis? my best Ini siapa? Itu aku lagi ngapain sih? Oh, mungkin ngerti. Tapi kenapa di sini nggak ada yang pakai baju ini? Ini lagi ngapain ini sebenarnya sih? Noah juga lagi bingung nih. Dewa langsung bingung tuh. Ada dua dewa guys. Satu yang lagi nggak tahu ngapain aku itulah. Ini nyatu loh. Ini nyatu nggak sih? Tadi aku sama siapa itu? Ini aku nyatu sama yang ini guys. Ini siapa guys? Aku lupa. Aku tadi nggak lihat. Yang pertama ya kan dia. Iya, oh sama Ultra Edit guys. Aku nyatu kan kakinya itu. Udah lanjut 8 menit. Seharusnya video reactionku nggak sampai itu, padahal ini cuma video short ya, karena aku ulang-ulang terus. Ada apa lagi? Pat Squad ini, oh tadi udah nih ya kan, nggak ada aku ini kalau nggak salah, nggak tahu juga sih. Ada Noah, Ultra Edit, Ribut, ya benar nggak ada aku. Itu kita mau reaction siapa lagi guys? Apa guys? Rekam layar apa ini? Ada alarm yang tidak ku kenal. Sungguh itu bukan alarm, yang alarm itu bukan aku yang buat guys. Ini outro 3 squad. Ini 3 squad ini ada 3 Taiga, Ditas, Fuma. Ini siapa yang 3? Taiga seharusnya di tengah sih, seharusnya ya. Wah, agak panas guys. Aduh, panas banget. Oh, ya udah, jangan berlebihan, nanti panas beneran. Ini udah anget sih, anget. Baru tahu aku. Aku nggak terlalu memperhatikan sih. Atau aku udah lupa ya? Karena kalau nggak salah apa nih? Promosi part 1, subscribe dia. Iya. Udah aku subscribe kok. Ya kan? Nggak tahu juga sih guys. Ini yang editan yang sangat keren sih ini. Aku nggak bisa ngedit sekeren ini guys. Itu
Kenapa kok loading kah? Kok nggak gerak-gerak? Udah 10 menit guys. Mungkin videonya sampai segini dulu ya guys. Jadi ya bye bye lah. Atau kita mau nge-reaction video kita. Ini ada video live. Siapa yang menaruh ini ke sini? Halo? Oh ternyata aku guys. Haha. Baiklah. Aduh. Bentar aku mau reaction satu video punya aku sendiri bentar guys. Aduh panas. Hangat guys. Pilek aku. Apa ini? Ini video live-ku ya guys. Live gagal. Intro baru plus ini apa ini? Ya aku sudah tahu sih, jangan pura-pura nggak tahu lah ya. Jangan lupa cek deskripsi. Oh, astaga, tidak. Ini guys, kalau sudah video kayak gini berarti videonya nggak mau di-react. Ternyata belum aku like sendiri. Udah, bye bye guys. Munculkan outronya. Guys, sebelum video ini selesai, aku cuma mau beritahu semoga corona di tahun baru ini segera hilang, dan jangan lupa kalian subscribe dan like supaya pada tahun 2020 ini aku bisa 100 subscriber guys di bulan awal.